Hola, bones, bienveníos a Cosplay Presta. Yo soi Shiro Ichigo, cosplayer dende 2011, y equí vamos falar del cosplay, dende cómo empezar a facelos, dónde compralo todo y tamién de dónde puedes dir con cosplay. El cosplay ye una pallabra compuesta de costume más play, que significa costume, disfraz, play, xugar. En lo que consiste el cosplay ye vistise d'un personaxe y, por otru llau, imitalo y comportase como él. Aunque esta parte, la verdá, que nun la fai casi naide. El cosplay, tal como lu conocemos, nace en Xapón nos años 70, en el Comic Market, donde un grupín de rapazos entamó a vistise de los sos personaxes favoritos, nel casu d'ellos, de anime y manga. A partir d'ehí, el fenómenu comenzó a estendese. Hoi podemos encontrar cosplayers en convenciones, incluso equí n'Asturies. Y tamién nes redes sociales, donde munchos cosplayers tienen páxines pa los fans, onde van subiendo los sos trabayos, sesiones de fotos, eventos a los que los inviten, cómo van faciendo los cosplays, planes que tienen pa tol añu. Podéis alcontrame nes redes sociales col nome de Shiro Ichigo. El fenómenu ye tal que güei hai cosplayers que pueden vivir d'ello, como puede ser Jessica Nigri o Yaya Han. Cosplayers a los que contraten compañíes de videoxuegos pa promocionar los sos xuegos nuevos. Por exemplu, Blizzard suele contratar a munchos cosplayers. Tamién suelen dir a los eventos que os comenté enantes como invitaos, y cuando van d'invitaos, suelen dar talleres de cómo faen los cosplays, charles y ser xuráu nos concursos. Y hasta equí Cosplay Presta. Taremos equí tolos xueves a les 7 de la tarde falando de cosplay. ¡Vémonos!